Ayo, terus, ayo, terus. Dadi pamekel saja. Nah, Wayan, Wayan Buyar. Sawiréh Sang Hyang Surya suba nunggang ing acala. Ah, jalan-jalan srep-srepan awaké, Yan. Bareng. Iya, iya, sekarang saja hari ini. Bali carakan kemaker, mijil. Datang banjir. Datang mijil pasir. Ih, Wayan Buyar kang pepasi. Wih, kanti. Kelep menyander ikanang suara. Wah. Oh. Ar nyangkane. Ayo. Ayo nunaning pariatna. Ayo kita nunaning pariatna. Apan pasiré Wayan Buyar bepraya lumaksana aning sa. Dadi pamekel. Ngasal pengiringan yang butuh-butuh karena ya kewah, bro. Pemekal dulu kacau. Anak pemekal kalau harus pemekal. Iya. Ayo, dia. Ampura ngene. Halo. Tuh. Oh, jero. Duranto, Duranto. Yo, wah. Patuh kemer. Wah, ayo dia. Bu. Oi. Yo nalekang. Yo nalekang. Lén dijo, lén dijo, lén dijo. Yo aja. Bosakan pada melang, melang, melang. Nih, sampun. Yo nalekang. Yo. Sae cara di jagat Jonggrang Besi. Dan Rama Gong udah leak. Oh. Tumben ngeleak Kang Mangku. Aku. Dong, Mangku nih. Lén canda. Tumbén nasibé mula luungan. Adi kacau. Adiné dadi raja, beliné dadi parekan gitu. Kan maan nyai-nyai yang beli jadi cai. Waé, kangkon masedenang macai kolon. Yan alihang I Wayan Buyar, Inan Sugih ké dini di Karang Buncit. Ditu di sawarga ada nyamén pada. Di Karang Buncit, yén di sawarga ada lima tukin. Ayo, anu, anu. Wah. Ayo, anu, anu. Wah. Lo kayaknya nekap kumis gitu. Leh, kumisnya nyen. Wah. Mari kanang. Anu. Ijo. Yo. Swarga. Iya, ana ring swarga. Linggih dané makariwian. Oh. Sakadi Sang Hyang Suratma. Ya, Sang Hyang Suratma. Men anuné to? Ané paling bagus di swarga, nggih. Ané paling bagus, ya. Boya ja wénten tios punika wantah. Wah. Léak, ya, Pak. Wantah linggih dané Betara Kresna. To di mercapada to. Iya. To satua pewayangan to. Manjak dadi mangku dalang satua sing tawang. Betara mangku dalang lenga-lengoan. Cara taén ka swarga tiang né, caranya. Alihang, alihang, alihang. Iya di swarga. Oh. Boya ja wénten tios sakadi Betara Indra. Oh. Betara Indra. Nya, sana. Wah, wah, wah. Ih, ninja. Oh, iya jani. Ditu di anu, di pempatan né. Ah, nggih, di pempatan itu. Di pempatan né. Wénten. Iya, di kelinci. Baik, selesai, baik, selesai. Baik, selesai. Wani, wani, patih bagus, mesum sing kali celaka-celaka. Ring pempatan itu. Di pempatan jadi ini. Ketiga wénten. Caranya. Mabatis pat, mabatis telu, sing mabatis. Ané mabatis papat. Asu tu. Tapi cara cicing awaké raré. Di pempatan itu. Mabatis telu, asu. Ané mabatis telu. Asu mencah. Ané sing mabatis. Lain asu. Aduh, kéné bagus lain cicing, eh. Bangun. Bangun, bangun, sini dulu. Duduk jani pajalan I Wayan Buyar. Ah, inggih, terus. Kowe para yoni lu jiwaning satu. Sekarang kamar. Sing ada nang angin. Sing, ditu uga. Jumen, jumen, jumen. Adé, adé. Sakit. Nai, nak mula kéto nyi mara dadi parekan. Nah, menang dadi raja sing bangkai. Oh, terus bangus dadi raja to. Pecah, pecah. Bos, Bang. Bos, bos. Perintah bos harus diikuti. Biar ci dadi mangku. Sing peduli. Kok misi mangku dong, misi ci, Ben. Nah, kan kéto, nan, ci kanggo. Coba ingin. Ah. Ci nyepuh ben mani nih. Adi, adi. Nyepuh mangku. Sing anak bu mencolek pamor tadi. Tadi. Pinjam suruh ngigel. Enggak. Oh, jadi. Somping. Somping bungut sih ya. Wah, kasih demang-demung dong. Ah, jadi. Ayo, bungutnya dong. Nak sugih. Apin bengu, mir orang nak sugih. Nah. Oh, jadi. Dulu. Napi wénten kita? Ada tebu kering. Napi tebu kering? Tebu tuha. Wow. Éh, ampun, ampun. Oh, ci cemawa, ci cemawa, ci cemawa. Joh, joh, satu joh. Joh maksud ci, ya? Kasumawa tuh. Sing ja kasumawa. Mau mereka kan? Aja cemawa, do kita ko cemawa. Sing dadi sebab. Tapi nyawis itu. Duran cemawa. Mangké, duran cemawa. Oh. Harus ikuti perintah. Kumat, Bin. Wih. Tumbén ngigel di Abuan. Punapi? Cak luar biasa di gumi. Luar biasa. Wih. Cuma dini kan ada taring sing mesti raap. Apa makada sing mesti raap? Apa makada sing mesti raap? Karena sing jangan raap. Yang ada hujan. Yang mangudan kan bolong lima wang. Ya, yang ini ada nih. Wang. Lima wang. Yang latih gua. Lima wang lah baik. Ané benyol nih sing mekele wayang. Mantul nih benyol. Aja. Oh. Ngendah apa darah nengah banyak. Ada ngendah. Oh, sing ada kedék, didian kedék gitu. Wah! Ngapa itu? Mula mati gamelané nang. Mengkada congah di pekan awaké. Nanang, nanang mekele niki. Sing ya nanang, nanang. Adané lanang. Wih, lanang adané. Oh. Waduh, sugro, sugro gigi kuning. Jejak sugro, sugro di kuning. Dia walek tuh, dia manusia istimewa tuh. Ada gitu? Ané lénan putih kulitné, didiané biru dongker warna. Iyan siap mal, mau. Siap lauk leduan. Iya, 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 iya. Ajak aku ngomong pelayon, boleh manggung. Wih. Sebenarnya. Dong, Wijil. Jadi, kalau ya, napi? Kadi rasa engsap tangkah gerang. Sané mahawanan mekele wayang sak napi punika? Apan nguni-nguni. Ayan kemu ke jagat Gunung Kawi. Lunga dari mekele ke jagat Gunung Kawi. Wan rasa tresna. Baik. Tresna. Wan rasa tresnan wayang kene Kusuma Sari. Ya, patut. Kewala lacur. Apa kadén kuangan? Jagalian té mekele wayang. Sing ada nyaman pada. Wih, bukan ada, ada mobil cek ada. Kadi rasa mara di delon meli villa. Aji 1 miliar. 1 miliar. Murah. Murah. Mara di Puan meli Ferrari. Aji 4 miliar. 4 miliar. Murah. Murah. Jangan nang luh cara I Kusuma Sari sing damet lah kaki. Luwih patralangsa dewi Basumati. Yan buyar ngelah pinaka guru napi. Seraya kantin bapan benul. Ah, saya waktu bakal lingsir. Ané madan Ida Ayu Datu, ditu di jagat Bukit. Bukit apa? Bukit Siladri. Bukit Siladri. Oh, itu Bukit Siladri. Irika ring Bukit Mumbul. Mumbul. Ah. Bukit apa? Bukit Mumbul. Ring ijo tuh. Di Mumbul. Di Mumbul. Nah, pang sing enak kasep. Jani pada ngelah winaya. Napi sané pakingking makelo wayang? Jani ngalih pangéger. Pangéger. Ida Ayu Datu idin pangéger. Ah, saya waktu. Ya pang ngok malingap ka Singosari. Pang sing idang ngolih nak lé. Nah, pang jak ida mau penong lah. Kedang kamu benung nah. Kita ditolak hukum. Ayo. Makelo wayang. Tadi pesengan ané, jak buyar pikirané. Buyar pikirané. Kéngkén carané menghalalkan segala cara. Buyar karena cinta. Karena cinta. Jani, hei, jalan majalan ke puncak gunung kau. Terus, terus, terus. Ayo. Hei. Jangan manis pariatnya. Hei, apan ditu di Bukit Mumbul nak jagaté to sing madur gampang. Aduh. Wih, ada napi tu? Sing marasa majalan mau teka dini di ancak-ancak di Bukit Mumbul. Wih, ajakan pamargin makelo wayang, mau teka di Bukit Mumbul. Sing marasa majalan cintané bos menggebu-gebu. Ah.